El cargador permite cargar hasta 32 amperios, pero tenéis contratados 25 amperios, que son 5,75. ¿Vale? De momento el coche está cargando a 16. A ver si se enfoca bien. A 16. Más no, porque no sabemos realmente si en casa hay mucho consumo, hay poco consumo o cómo va la cosa. ¿Vale? Entonces yo recomiendo al principio cargar así a 16 y luego ya más o menos cuando vayáis viendo que bueno, que no salta la luz y que hay sobrante en casa, se puede probar un poquito más, pero más de 20 no, ¿vale? Por lo menos que haya 5 amperios para la casa. Y por la noche. Si es por un momento por el día que hay más cosas consumiendo, no te lo recomiendo, ¿vale? Así que de momento lo dejamos a 16. El coche ahora mismo está cargando, entonces no salta luz ni nada, quiere decir que no hay entre la casa y el coche no está pasando la potencia contratada, ¿vale? Y para ver que el coche está cargando, pues mira, se ve esta luz verde que sube y que baja, y eso quiere decir que está cargando. Bueno, vamos a ver el procedimiento de cómo usar el mando, ¿vale? El mando no se debe de usar mientras el coche está enchufado. Entonces lo que vamos a hacer es, primero, pulsamos este botón. Pulsamos este botón con fuerza y decisión y entonces al oír el ruido sacamos la manguera, ¿vale? Entonces se cierra el compartimento de carga, el cargador está en espera y lo que hacemos ahora es, vamos a usar el mando, ¿vale? Entonces usamos el mando y en el símbolo que se ve un circuito abierto le damos y el cargador ya no tiene energía, ¿vale? Entonces ya nos vamos y volvemos a decir a la noche y queremos cargar el coche, ¿vale? Entonces le damos al candado cerrado, que sería como circuito cerrado, y vemos que el cargador ya permite cargar, ¿vale? Entonces dejamos el mando en su sitio, bueno, o donde lo tengamos, y entonces dejamos pulsado el botón, se abre el compartimento de carga y introducimos la manguera con decisión, ¿vale? Entonces ahora vemos que ya el cargador empieza a cargar, que diga el coche.